Nɛrɛ yɛ kɛ thaak ɛmɛni mi ci kɔn cop thi̱n. Ɛn bä ruac kɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk. Kä cieŋ kɔn diaal ti cieŋ kɔ kɔn, kɔn i̱ ti naath ti ca cak Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ ciaŋ mi nɛɛnɛ kä kɔn diaal. Ɣöö dee yɛ luäk ɛn kɔn mi ci raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ kɔn i̱ com ni thi̱n ɣöö com rɔɔd. Ɛn ɣöö dɔ̱ kɔn nyier yɛ ram. Cɛ tuɔɔk rol i̱ ti ŋuan kä kɔn i̱ ti naath te tekɛ thok ɛ ruac kɛ ɣä. Nyier kɔn rɔɔk kɔn. Wä ŋak ɛmɛ raan ciɛ ŋak i̱ dee cu tɛn. Nɔmɔ dee kɔn i̱ coth. Ɛn wä ɛn ɣöö ruac kɔn kɛ thok kɛɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn rɔɔk kɔn dee nyier gua̱n i̱ kɔn diaal. Ci kɔn do̱r tɔt i̱ ci dee ben. Ci kɔn ŋuak ŋa̱c te lɛr kɛ nyik ti ruɔk ci kɔn kɛ ŋa̱c bä. Dee kɔn rɔ nhɔk ci kɔn dee lɛ cieŋ ciaŋ mi dee diɛn mi nyier kɔn rɔ thi̱n. Dee ben kä artist ni kiɛ nɛy te panani te tual. Mi wä kɔn kä wälä dee diɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱nä dee diɛn kiɛ kä jur te kɔn carɛ kueth. Kä cikɛ nyieny kärɔ. Thiecɛ dee ka̱n jɛnɛ ɛŋu kɔn nuääri kiɛ gaat nuääri? Mi ci ram mi tuar kɛ diit gɔw biɛ wä kueth. Kä biɛ lat jɔɔr kiɛ bi go̱r ɣöö biɛ nak. Nɔmɔ cä gua̱a̱ kɔn dee kɔn com ni rɔ kɔn dee kɔn rɔ kɔn com. Kɛ ɣöö dee ruany ni kɔn kiɛ diit kɔn dee kɛ wä wä nhiam. Canɛ rɔ mat agɔaa. Kä canɛ rɔ kɛp kɛ lɔc kɛɛl. Ɛn dämɔɔrä ni Jakota, a ram kɛl kä panani bä. Mi dee lar ɣöö yɛn panani diaal ti tuar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti gaat nuääri kiɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ti liŋ thok ruac kɛ ɣä. Cuɔmɛ rɔɔkun cuarɛ rɔ nyier. Ta̱yɛ kɛ mat gua̱a̱k kɛɛl.